Prat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw simsa shim lum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ni September shata 15 ya laban hpang bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata 10 mari ta rum 9 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ntau lamang, de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 19 kaji 25 kaw nna 27 du hkra rai nga ai. Yesu a wudang makau e, shi a kanu hte shi tsawra ai sape hpe mu jang, shi a kanu hpe, "Numsha e, nsha hpe yu u," ngu wu ai. Dai hpang dai sape hpe mung, "Nnu hpe yu u," ngu wu ai. Dai aten kaw nna Yesu a kanu hpe shi a nta de woi tawn da wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi, gun dinghku ni hta e kashu kasha ni law malawng gaw kanu hte sha grau nna ni ni htep htep nga kaba wa ai majaw, kanu ni hte grau nna masin salum ni htep ai nga tsun ma ai. Ma ni mung kanu hte grau nna ni htep nga chye ma ai. Kanu ni ngu tsun ai hta e shinggyim masha n-ga, dusat dummyeng ni pyi, shanhte a kashu kasha ni hkrit hpa tsang hpa, byin hkrum hkra, jam jau ai lam kaw nna lawt lu hkra nga, kanu ni shanhte a asak hpe pyi ap nawng hkra, kasha hpe makawp maga, lanu lahku chye ma ai. Ya dai ni, nu Maria mung, shi a kasha Yesu hpe n lu hkye la ai rai timung, Madu Yesu a nni nhkri, wudang lam hta nnan kaw nna ngut ai ten wudang nhpang kaw du hkra, shi a kasha a makau e nga ya ai rai nga ai. Nu Maria gaw byin mai ai rai yang, shi a kasha a malai shi hkum nan she si hkam mayu ai ngu ai myit masin Maria a myit kraw kata hta rawng nga na teng sha rai nga ai. Bai Madu Yesu hku nna mung, shi a kanu Maria hkum nan hkan nang nga ai hpe chye nga ai majaw, myit n-gun lu na gaw teng sha rai nga ai. Shing rai, dai ni na anhte mung tingnang hte tingnang a kanu a lapran hta na, tsawra myit sumri ni hpe bai sumru hkam sha dinglik yu ga, anhte yawng sumsing lamu hta nga ai kanu Maria hpe anhte yu nna kasi la nga ga law. Ya matut nna Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta e, wa sai 2005 ning hta American sara daw kaba ni jahkrup bawng bang da ai lam kru nga ai, Six Types of Faith Formation ngu ai lam kru hta na, daw masum hpe shawng nnan garan kachyan mat wa mayu ai. Yesu gaw shi a sape ni hpe Karai Kasang a mungdan lam hpe chye lu na matu, lam magup hku nna sharin shaga lai wa ai. Shi a kasi hpe la nna, Hkristan makam masham hpe npawt nhpang gaw gap ai lam hta ahkyak nga ai. Dai ni na aten hta ahkyak ai akyu rawng ai a majaw, Catechist makam masham lam hpe sharin shaga ai hpe, nawku hpung gaw n-gun jaw ai lam rai nga ai. Makam masham hpe chye ra ai, tatut amu magam bungli lawm ra ai, sak hkrung ra ai hte akyu hpyi ai hku nna tsun shapraw ra ai. Dai majaw, Catechist makam masham hkaja ai lam hta madung bungli kru lawm nna, dai bungli langai hte langai gaw Hkristu hpe kamsham ai hta grau chye chyang tsawra wa na matu rai nga ai. Gaw langai, makam masham sharin hkaja ai gaw, makam masham machye machyang hpe grau chye na hkra karum ya nga ai. Kabu gara ai shiga hpe shawng nnan hkaw tsun ai gaw, madat ai ni hpe shawng ningnan lang Hkristu hte chye shangun nna, shi hpang kayin wa na matu tsaw shaga nga ai. Chyoi pra ai Wenyi jahtoi ya nna, madat ai ni hta Hkristu a lam, shi a prat, shi a kabu gara ai shiga ni hpe chye mayu ai myit hpe shabyin ya nga ai. Makam masham sharin hkaja ai lam gaw, anhte chye mayu ai lam hpe htai ya ai hku rai nna, kamsham ai ni hpe chyoi pra ai Chyum laika hte chyoi pra ai htunghking hta mu lu nga ai. Karai Kasang a shi hkum nan shi hpaw tsun dan ai lam ni hpe chye shangun ai hku nna, kamsham ai makam masham a lachyum hpe chye na shangun nga ai. Nawku Hpung a makam masham hpe sharin achyin ai lam ni gaw, kasa ni a aten kaw nna, Chyoi pra ai Wenyi karum jahtoi ya ai hte, nawku hpung kata rawt jat galu kaba wa ai, galu kaba wa ai nawku hpung hkrung nga ai htunghking hpe madun dan ai lam ni rai nga ai. Daw lahkawng, makam masham sharin hkaja ai lam gaw, nawku daw jau ai hte sakramentu ni a lachyum hpe chye na hkra galaw ya nga ai. Hkristu gaw sakramentu ni hta nga nga ai majaw, kamsham ai wa gaw nawku hpung a nawku daw jau ai poi ni hta Hkristu hpe chye na wa nna, shi hpe grau chye chyang tsawra ai lam de woi sa ya nga ai. Paska mungsung hta Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe sakramentu ni yawng hta grau nna, Eucharist ngu ai misa hkungga gaw ahkrung nga ai Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe, chyoi pra ai hkum shan hpe hkam la lu ai majaw, mungkan ntsa hta Yesu hte grau ni htep ai hku na nga lu ai lam rai nga ga ai. Makam masham sharin hkaja ai lam gaw, nawku hpung a nawku daw jau ai lam hta atsam rawng ai, tengman ai hku shang lawm lu ai, htunghking lailen ni a lachyum hpe sang lang dan ai, chyeju dum na matu, myit malai lu na matu, kamhpa ai myit hte akyu hpyi na matu, uhpung uhpawng a lachyum hpe chye na na matu, kamsham ai myit masin hpe shalat ya na matu mung n-gun jaw ra ai. Sakramentu ni hpe shawng nnan lu na matu hkyen lajang ya ra nga ai. Daw masum, makam masham sharin hkaja ai gaw, Yesu Hkristu hta anhte kyang lailen ni hpe galai shai ya nga ai. Yesu a kyang lailen hte seng nna sharin achyin ai lam gaw, shi a mungga hta ahkyak ai daw langai mi rai nga ai. Makam masham hpe sharin hkaja ai lam gaw, Hkristu a kyang lailen sharin achyin ai lam hpe shachyam shabra na matu hte tatut hkan nang hkan sa na matu rai nga ai. Mora Catechesis ngu ai shinggyim lailen hte seng nna sharin shaga ai lam hta, kamsham ai wa hpe Hkristu hte maren shatai ya na matu yaw shada ai, tinang hkum tinang galai shai wa hkra, myit malai lu hkra galaw ya na matu rai nga ai. Kamsham ai ni hpe shani shagu na sak hkrung lam hta sakse hkam na matu, anhte tinggyeng a prat hta mung, shawa hpawng hta mung, n-gun jaw ra nga ai. Dai zawn re ai sakse hkam ai lam gaw, kabu gara shiga yaw shada ai lam hpe shinggyim uhpung uhpawng hta byin pru wa ai akyu chyeju ni rai nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Munghkrang shana ya na buga ntau hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP Camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Sam mung buga na tsawra ai kawa la ni rai nga ai, Salang Lahtaw Zau Ha, Salang Lahtaw Gyung, Salang Hpau Chyang Gam, Salang Awng Lai Min, Salang Samla Min hte Salang Mawng Le ni yawng, ngwipyaw hkam ja sak galu, myit mang ai lam awng dang ai shaman chyeju hkam la u ga, ngwipyaw ai dinghku gawde sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kut Hkrai Jau Aseng Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan gaw, anhte mare buga hta mung masa a majaw ja gumhpraw tam na grai yak hkak wa ai majaw, masu sha, kashun sha, damya mya sha grai law wa ai majaw, sadi nna hkawm sa ga, tinang a mare buga hpe mung jawm makawp maga ga, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawng, Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya ten hta hpyen majan a majaw Panghkak Jau Aseng Loi Je, Sengja IDP Camp kaw shanu nga ai Jan Madalena Gaw Lu Kaw yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta byin nga ai anhte Wunpawng kawa la nkau mi, ja gumhpraw lu ai dam n hkam ai majaw, tinang a madu jan kasha ni hpe kabai da nna, shara shagu num kaji sha bau hkawm hpang jahtum ana sha kap la lu ai ja gumhpraw chyai sha ma ai rai jang gaw, num kaba kaw sha bai nhtang wa, anhte kawa la ni grai myit yu hpa she re. Dinghku lam hta mung hpang hkrat mungdan sut su lam hta mung hpang hkrat nga sai. Myit su salang nkau mi e, nse ntsa myit hpe galai shai kau ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng hte, Manmaw sara daw ginwang Namlimba jau aseng munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina sara daw ginwang Mugawng jau aseng Namsheng mare lawk masum hta shanu nga let e, Kanbawm magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan asak daju hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ngai hpe shangai chyinghkai ya sai chyeju Madu nu yan wa hte RVM magam gun ni, RVA shiga hpe hkap ala madat hpaji la n-gun la nga ai ni yawng hte mung, ngwipyaw hkam ja, simsa ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat nngai. Ngai ndai pang wa ginra de du nga ai kaw nna, hkrum ai ngai hpe sara paw Zinghtung Naw Tawng hpe sa kawan shangun ai mying gaw grai na ga tim, gara hku san sagawn ya n chye ai. Rai yang, pang wa na hpung sara num Cecilia Bum Yaw hte hku hkau lu ai kaw nna she san sagawn nna, ngai hpe san sagawn shangun ai ni hpe lu matut mahkai ya ai. Ngai hkum nan mung, sara Pawlu Zinghtung Naw Tawng hte lu hkrum shaga lu ai majaw grai kabu sai. Ya na zawn, yawng hte matut mahkai lu hkra, karum htinglet ya ai sara num Cecilia Bawm Yaw hpe grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi Mary Lu mai shingwi shapyaw da ai, anhte a buga ngu ai buga shakawn mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Namlimba jau aseng munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya Myitkyina sara daw ginwang Mugawng jau aseng Namsheng mare lawk kaw shanu nga let, pang wa ginra Bahtai Hau kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, anhte a mungdaw mungdan lawan ngwipyaw simsa wa u ga, shawng lam majan pa hta ap nawng gasat shakut nga ai myu tsaw hpyen du hpyen ma ni yawng ba hkoi hkap madat lu ga matu, hte e alawan sha awng dang la lu ga matu mung, kyu ja ja hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung jau ginwang Mangwingji lawk masum kaw shanu nga ai Teresa Shan Maroi gaw, ya ten hta Yisun hkauna magam bungli galaw shakut nga ai nu wa hpunau ni yawng awng dang ai hte galaw shakut la lu mu ga, bai shiga madat nga ni yawng a matu mung kyu hpyi ya dat let, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibruyang kaw nga nna ya Sumtsan kaw bai du taw nga ai Francisca Jangma Bawkja gaw, lai wa sai July shata 25 ya shani shangai nhtoi ang ai Ma Cecilia Amy Hkaw Labang ji htoi pan asak 14 ning hpring la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, ma mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Dai ning na laika hpaji sharin aten ladaw hta mung, Karai Wa bausin ya ai chyeju hte, laika hpaji ni hpe atsawm sha sharin hkaja la lu ga. Ni hte ni grau myit su myit gup sumnung shingdi ai hte, nawku makam masham lam hta mung shakut shaja lu ai kasha byin tai nga u ga matu kyu hpyi ya let, shakram dat ai mahkawn kumhpa, Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, myit mada ai sha hkrum tsup lu ai kanau ni rai nga ai, Pangcung mare na Mading, Benefit Hawng Se, Noella Hawng Sai, Goretti Hawng Nan, Anita Hawng Ban, Hawng Naw, Hawng Hkawng ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, anau ni yawng lani mi na aten hta bai hkrum tsup lu na matu ja ja akyu hpyi nga let, kanau ni yawng hkap madat lu ga matu hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Namlimba jau aseng munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna, ya pang wa ginra Hulushan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, lai wa sai May shata 3 bat 2 ya shani e Madu Karai Kasang kaw hkaran sakramentu ga shaka hkam la lu sai shadang, Kalumban mungjawn hte Shisha Cecilia Shakoi Janan yan hpe ngwipyaw Hkristan dinghku rai nga u ga, ngu laksan shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban, Teresa Sham Roi ni laksan hpyi shawn da ai anhte a buga ngu ai buga shakawn yungwi mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau Jimban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, Ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu ai hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.